usemhlabeni ungaphethanga nto. Always uThixo xa ikusisayo ukuze suphethe into yokuphila. Kwenzeka ntoni ebangela ukuthi uThixo usibikile sinikezwe into yokuphila? Sikhalwa yintoni? Yile yokubana ngaba sithe ntweni esezinikiweyo ngumzali wethu siphile sikude naye. Into esibethayo basenyuthwa ndifuna uyiphinda yile yokuba sinikezwe izinto nguThixo sagqiba saphila kude naye. Ikhona into ethethwayo njengoba epha kuthiwa kukho indlela waphila ngayo pha ngendlela yokuzidubisa. Ukubhubha kunokwenza noSathane. Ithi iBhayibhile uSathane uzobhubhisa, uzobulala. Ngamanye amagama lo mfana uthe ephethe izinto ezifumana kuThixo wakude noThixo yamchana lento, ngoba kwela lizwe aphila kulo ukhona uSathane, and lo Sathane okhoyo uyamosha. Siyafana abantu baseLutha njengoba emosha